Kumrígsudung takam Mising réngam, silok sé video sé mane appíngké légangé, ko, kinné, miné, míjing, ané, abu, gutei rokkabé mane silok sé video sé kamna ayé. Okkoné émílo éddíko sé olen danna éddíko tani lokké botté bomna gídag, édémípé daitto bari bomna gídag, édémípé daitto dé bari bomna gídodom gídodom mane tani lokké bibhinno dhoronor bemar ajar iné abomna gídag, édémípé ngolukké tension iné abomna gídag. Mainly siyum surok kabeknam bemar dé hoise prottekjon mane common ekdom, prottekjon noi mane édé bemar dém kabekdag, édé hoise yummém yummi manam. Yummém yummi mang, yummém yummi marodom kapé longkondo ainé mélot ko mélayen. Tani dé kapé kangkanpé jusang osayen. Aru édé bemar dém okké hindung yummém yummi amang mane ekdom méngkín mémín édé mopé luran dagbo. Aru ké sékké bulu mane manohik rug sin duji. Aru séko bulu mane lomdanna mane aglí dagji. Aru séko bulu mane jikunu bostu dém mane hontusto feel nokore, aru longodom mane ekdom fresh feel maji, je darab dan ajon arum lédu logom mane bí lédudul duye, kapé ajon arum logom mane luposuli manam pila duye, édé bulu eku ekuta hoise eta bemar. Odokké édé gutei bemar kídídok etai solution, édé hoise Axis Burst. Axis Burst dé hoise ki ngoluk sé mittuko sé mane treatment idak, mittuk sok mane 32 ta points ko dung émna, 32 ta points dé mane bulu Burst run kore. Are Burst dé mane he mittuk kídír point kídír mane tígapdak, odokké keitaman montro pati eneke diye. Tar pisot mane sompurnorupe no tani dé mane positive thinking logote gutei dintu fresh aru yummém kangkanpé mane yummi ayeku aru heart attack ba noka pressure, are pressure kídí ekdom mane totally normal hoi jabo. Odokké ngosin mane siyum su tension lo dung, mímbír ako aipé métagai, Lígang longét gíbotagakui purangém kunbotaggai émpigela ako bí supak bí ségai ké lalo purangém kunna dungku. Mímbír ako oinuko katakui, édé mímbír dé husi dotgat gíbogekula, aloém bomotaggai, édé mímbír dé kom silongém block pakto. Heitur karone ngosin aipé tension é yummém yummiyé ama idung. Odokké nolu appíngé location jém katoka. Tele Silapathar mítan chingi ektang godung, éle Axis Bank, Axis Bank do ekdom ngengkoranna padak sé sipap rui, Axis Burst Therapy and Training Center émna dung. Odokké sok gísamílo pai. Ké buluké séna entrance dé. Gípíranna katonam ngoluk Mising réngamké kangkinnam Okhom basi rais Juburi baimé Burst run bila dung. Odokké bíkké dé sim boyfriend dé méttar kupé dé. Hei, pagolang ayu yupísulungai. Wah, Jotindra lubiya bongga. Tension é yummém yummi ama. Okkoi ménggu mangama. Ménam dé si mitpanto. Émpinam tension okkoi méngga mangama bai ko sok kitang. Bíkké sé mane odok bulu gajjo ko kusire dung. Sekai bong yamet kabika? Sekai dok yami dé yam sémpé ménggu mangama aru iton. Yummém sé mane okkoi ngokké ména lambé kama mane. Yummi mang, odopé okko rasta mane kaik semang. Émpi ngo sé bike ei, okai banner dém katong, kana bíkko sok gímílo dé, ajjo ko bí okai lada gamnana, émpi ngo kitang. Oke, kumrígsudung bai. Amin okkom dan? Monotai. Sé baiying kolom ngolu Axis Burst Therapy dok doying ko tatbegla gídung. Odokké ngokké sin mane bajung ko méngkín mane, family problem, odokké financial problem. Acha. Aru ini ngokké aipé ména problems. Sinta pénam kama. Odokké sé kangkanone share kodung, sé share so, nambe kelat param da. Odokké noluk appíngé tu kabegé rakbong, kapé mane mittuk dok pigap dakji, bibhinno dhoronor 32 ta points kolong mane mittuk dok pigap dak, are mittuk dok pigap la dudak do mane no kinjoi kuma, enekua aram nangne, enekua aram nangne, yupak lukla rongo kinjoi kuma kanggíto, kapé yupla duji. একদম, একদম বঢ়িয়া, বঢ়িয়া feel কৰিছোঁ। Moi mane yupdan tumangu, সঁচাকে méngkín mémín kapé nama mittuk ara so kamina mane melo. Oinu sobi ekta ko soli lura mane, oinu mane tension, kapé okai inu, édé imang kabiyen, édé নহ'লে কি হ'ব জীৱনটোত, émna mane mésara mane. So, Mising réngam, Ngolukké Jonai Road sé dung, Axis Bank hé opposite side sé. Supak ngo mane nolum tu payajok lubika, mane ngokké édémpé mane depression na dungai mane ménggum manga mane yumé sin amang. Mane oko agérém sin mépola mane kapé rasta génam na ngo mélungai. Odokké ajjok méram dé sin odok talén mépakto, émpila ménggum mangal mosé ekdom okkoin kam bimala ngo hé bike sopé gíta, odokké bí ho ajjok ho édém bulum ho ajjok mitup solo. Okai okai migorang odokké dém kinmang bí kolok tanmíl émpéi nolu kinyépé. So émdagbo sin bí ibinam dé ajjok ngokké supak mane mind sé mane fresh kangkunam bilang mane supak mépokang koi agom ni lulímangai. Supak mane kogom sin mépamang. Odokké kapé mane turpanam man, édém supak mane asin sé méngang kangkunam pidak. So émpinam mé séko séko médír mésola dojin, poisang kamang amuk kamang émna médír mésola dojin, nolu ukumlo méla duyo, sé bike okai sopé gígela, signboard dé dung, so gígel nolu, lékoda mane pumríksugel doying ko nolu, gígela nolu angkal kangkíto. No, acha, sé therapy sé minamé nokké keidin kidakbo? Ngo bí silolopé 3 din kidakbong, 3 din sé, moja result ko padung. Acha. Mane ukum aralo sin mépolang doying ko supak mane kíboso mam ngo, mane kodok légang sinta dagai. Okolo kapiyénam. Kintu bík mane, hop gílang ajjoko asin sé, mind sé mane holoni pakka. Acha, ékma bolo no kore handsome ne ko dunga mana ré ékma break up nang guna? Kapé ngoluk jibon no break up tel duda, ada, gípakda. Itu tension kapmabong. Supak nijor life som na mésuru ko bone ngodom papa ipai bong. Aida. Aikub lage. Aikub lage. Karon kapila émyémílo ngolukké alakko kamanggom sin aira, létí asongko kamanggom sin aira, kintu sokké tolopé kam kamabong mílo, tani dé kam. Obosai sé bong, ngoluk tupkusa asong ngoluk ména sangna na. Ségai kabo mamílo no tura dul lab kama. Lab kama. Axis Burst Therapy dé bila, ekdom pura energetic feel korisu, ekdom pura positive feel korisu. Odokké Ananto Mising koyo lupeisuka, je pura mane bín depression no bí dungai émda, bík boyfriend dé, aipé handsome no boyfriend ko dungai bíkké. Édéko mane mabala, piyori lo anggar. Supak jo aida koi. Aida kon pura sense dan ko mane ko sulama asin sa, ko mo sa ekdom. Ekdom fresh dan. Odokké mainly Axis Burst Therapy okkon? Axis Burst হৈছে এটা mind therapy, য'ত নেকি ngolu মগজুত 32টা points থাকে আৰু সেই pointsখিনি ngolu ৰাখি। Acha, 32ta points, mitup so. Édé mane, no, sa angulir dara, এইটো মানে, gentle touch. Oh, acha. Acha, touch gela, nijor pair. Run run, statement. এটা massage বুলি কয় নে run বুলি কয়? Ngolu burst run কৰোঁ। Burst run মানে। Nimlo, acha, odok kina, okko okko mane benefit dé, supak tu aru ngolu Ananto bilang already, ya, ngolu ba energetic feel korisu, ba positive feel korisu, jitu ngolukké mitpan namana ngoluk menang, broken okkai na gídé, ba tension gídé, ajo হ'লেও মানে দূৰ হৈছে supak na. Édé বাৰু বুজিছো। আৰু হ'লেও আৰু কি কি benefit হয় মানে? Okay, benefits. যেনেকা পঢ়া শুনাত কিছুমান মনোযোগ নবহে, আৰু যেনেকা কিছুমান stress থাকে, depression, anxiety, trauma থাকে, আৰু মানে ভাল হয় আৰু। আচ্ছা, তাৰমানে ন ক'ব বিচাৰিছে কি মানে মানসিক যিটো pressure, এটা মানসিক pressure আৰু টকা পইচাৰ অভাৱৰ কাৰণে। Blockages, যেনেকা blockage থাকে আমাৰ negative, আমি বহুত ভাবোঁ ন, সেইবোৰ negativity কেইটা remove হয়। আচ্ছা। আৰু আকৌ কিছুমান তানিয়ে আকৌ পইচা বাজে অকল ইয়ান অকল মায়া নাম tension। এই তেনেকুৱা বিভিন্ন ধৰণৰ tension টানি নকৰিবা। আৰু এইবোৰ মানে সম্পূৰ্ণৰূপে ভাল হয়। Ngolu Axis Burst Therapy édém ai kangkanopé lato, édém Burst Therapy dém kangkano bibidak lédupé mane, aipé mane eta mental peace ekta অনুভৱ কৰিব। Édém ilo lagído, kaimé hin ríksuto, kai bí okolokké né? মই actually Jorhat dokké। As a practitioner, Axis Burst na। So, বৰ্তমান ma'am কে under-ত মই শিকিলোঁ। Session হিচাপে। Already ma'am-এ কৈছে, তেওঁলোকে 32টা points-ত মই gentle touch দিম। Gentle touch দি পেলাই মই statement মাতিব লাগে। Statement মাতিলে মানে বস্তুটো তেওঁলোকে যিমানকে negativity thoughts, সেই thoughts-বিলাক মানে remove হৈ যায়। লগতে হ'ল mental health হওক, লগতে anxiety হওক, কিছুমান, হাজাৰটা নানানটা ধৰণৰ চিন্তা ভাৱনা থাকে। ইয়াতে session এটা লোৱা যায়, মানে মই ভাবোঁ মানে যোনো কোনোবা এটা যদি session এটা লোৱা যায়, Definitely bulukké negativity thoughts বিলাক ৰিমুভ হৈ যাব। Sidé Access Bars therapy ko sé aipakpé kangkandak aru enekua nolu kalai kangsuye aru sé jitu okai sé na view sé no mane pura mépoboye, mane pura positive energy mane create iye no asin arabo. Odokké supak ngolukké ako ya ektang ko dung, supak ngomsin therapy dém okai kabo, odokké Ononto mésin, Ononto first, ngo second, odokké bí 3 number bí patient. Okolokkéné yayo? Ngo Dhemaji Jamuguri Pahali bokko. Acha, bolokké séko gíta? Ngo gíta, odokké ngo omodé gíta. Oh, nokké, oh, acha. No édílokké bo sé okai sém therapy sém ilu na? 1 bohor kika. 1 bosor kika, oi. Acha, kaban surang? Tani aram ilangu ngo hangan pola ngo pangtong. Oh, agot do okko kidagan nokké? Pressure, odokké angkang kinamo. Oh, uba pressure dé kabina, uba aikang. Pressure normal la dung. Normal kangku? Oh. Angkang sé heart attack ané nai? Heart attack. Oh, acha. Émyémílo sé therapy sokkiné pressure, heart attack, édé bulu ko maila rakku. To manggil kato therapy sok mane power dé dikon. Nom na beji ko nugiyene, na nom saline ko biyene, okoine ima. Mane no input system okoine kama, kintu buluk okai rokki, anguli okai rokki, bulu 32 ta points ko mane mittuk sok mane pick up damda, bars run amda bulu, bulu bak jane aru. Édémpé run gela nolu jetia sém idak do nolu age anbek sue mane dik aram dak je dik okai dak ji. Odokké ya supak ayo gola rakun no? Gola rakun. Oh. Aida. Odokké séko bulu, oke Munu bai ké lédulo. Ai kangkanpé training ko lalu lagi, bulu ko mane lalai, sé Access Bars therapy. Kapé émyémílo ukum dok jodi ekjon tani ko édém kinpé émmílo, ai ukum dokké ségai ké jodi mental problem ahe, ba jitu ngolukké médír méso, ai financial problem kokkin médír dak, ba hégai ké murkong kabala léngko jegé kamala sin médír dak, ai, édé বহুতো ধৰণৰ mane ngolukké médír méso ada, édém bulum mane nijor ghorote ngolu édém solution koribo paribo. Heitu karone nolu appíngé he class sém mane laperu namme, aru he class sém lape mílo mane othole nejai mane. Heitu karone nolu appíngé mane sé baimé jogajog langka, ngo screen so number ém billeta, buluk sé okai Access Bars Therapy sirok number é, nolu appíngé mane contact langka, kapé kap class dém lapayeji, nolu appíngé pé kinnai.